Oberu an ebestel. Degvet pennat. Un den a oa chom e Kezareia e an o Cornelios, kantener ar goorten an vet Italiat, an eza un den deol, doujer doue, evel e ol diegez. Boazet e oa d'ober kalz a luzonout ar bobl a pedi arei doue d'alchmat. Gwelout ar riaz en ur weledigez anat, war dro an naveder eus an devez, el an otrou a chantren de gaout hag o lavarout deza. Cornelios! O vez an parde de seloutan hag rugaz ar sponten na hag el lavaras, petra zo otrou? Hag e respontas deza an el, da bedennou a da el luzonou a zo pignet davet doue da vezan un invoradur diraza. Bremañ eta, kas tud da iopet a gechad un den e an o Simon hag e lesan o per. Ostiz eo e ti ur c'hourezer an vet Simon a ti emman a zo war ribl ar mord. Pa voet kuit an el a gomz e outan e c'halvas Cornelios daou eus e vevelion hag ur soudart deol eus ar re a vez e darchmat ganta. A goude bezan dez revellet pep tradezo e kasaz an ezo da iope. An tronons, tra medon gant o ent am matostaen o sker e pigna sper war da leur doen war dro a c'hwerveder da bedi. Don a reaz naon deza hag e c'hoanta az debrdi un dra bennak. Neuze e keit a medod o c'hoz a boe deza e c'hoarvezas gantan bezan goursavet. Gwelout a reaz an nev digor hag un drapar d'un dour bier vras, o tisken beteg an dour war bouez e fe war c'horn. Hag e barz edo an ol bevar zroadeget a loenet stlejez an douard hag an ol eeunet eus an neu. Hag ur vouez a lavaras outan. Deusta, per, las a depr. Met per a respontas. Tamm ebet outrou, ar rak biskoaz nemeus debret eus kemen a zo sotret a dibur. Hag ar vouez a darde, un eil gwech, a lavaras deza. Ar pez en eus doue glanaet an eza, a rabat dite en lakad da sotret. Kemen se a c'hoarvezas dre deir gwech a kerken e voe dilamet an drad an neu. E pad met o per o c'houlen outan e unan petra war weledigez se o paouez c'hoarvezout gantan, setu ar oazet bet kaset gant Cornelios goulennet gant o ti Simon en em gavet dira gant nor borz. Gervel ar rejon a goulen daoust taget op Simon lesan vet per o loja enno. Evel met o per o prederdian bepred war di weledigez e lavardas deza ar speret. Setu goazet ouz da glask. Deusta, disken a keo ar rog ep termal, rak meo am meus o c'haset. Per o vez an diskenet da gaout ar oazet a lavardas dezo. Setu, me an ign a glaskit, dre bezert abek e mor amañ. Ign a respontas. A chantener Cornelios den just a doujer doue a vez roet testen mat dezan gant ol vroad ar Yusevion. A zo berdoet dezan gant un ael santel a c'hemen da skerchat de di a da glevout a c'homzou a lavardez. Per neuze o galvaz e barz hag ar doaz ebech dezo. An tronons ez e a skuit ganto hag ignen eus ar vreder deus iope a iazivez en ganta. An deiz war lech e c'hantre e Kezareia. Cornelios a oa ouz o gortoz, goude bezan galvet en dro dezan e gerdent hag e vignon et tostan. Da c'houlz mat teu e per de barz an ti ez e as Cornelios en arben dezan hag kwezan e arzedrei de stouaz diraza. Met per ar reaz dezan sevel er ur lavardout. Saven dro, mei vez a zo den. Hag en ur zivizout gantan ez e as tre. Kavout ar da bodet ur c'halz a dud hag e lavardezo. C'hwi war ez eo difennet gronz ouz ur Yusef dar den predi un estren pe mon en e di. Met doue a zo paouez diskwez din me ned leer ober sotret pe dibur eus denebet. Setu perag e ptermal ez on ed war rog, pas eus deuet dam c'herchat goulen ar ran eta, evit pesert abeg oc'h eus kaset tud dam gervel. Cornelios a respontas. Ar pevarde devez emañ d'an urman met on opedi d'an naveder em zi. A setu men em gavas ur gwaz dirazon, gant diliad lugernus. Hag e lavardas. Cornelios,
Celaouet eo bet da beden a da luzonou a zo bet invordet dirak doue. Kazet a tud da Joppe da gerchat Simon, lesan vet perd, ema o loja e tia chorez Simon war ribl ar mord. Dius tueta e meus kaset tud da skerchat, a te a c'heus gret mad o ton. A brema ema omni all dirazou devit klevout kemen a zo bet gourchemenet dit gant doue. Perd neuze, on em lakat da gomz, a lavardas. E gwirionez, gwerou dardan annad nera ket doue difoch etre an dut. Met e kemen broad a zo, an neb en neus doujans dezan hag ar da diouz ar reiz, a zo deuet mad gantan. Kaset en neus e gomz da vugale Israel o kemen dez o kelou mad ar peoc'h dre Jesus Christ. Eo eo otru peptra. C'hwivez a war petra zo c'hoarvezet dre vrdo Judea a bez. Penaos Jesus eus Nazaret a grogas da gentan gant Galilea goude ar vadezian bet prezeget gant Yann. Penaos doue en neus olevet an neza gant ar sperd santel a gant galout. Eo en neus tremenet o c'hober ar mat hag o pardean ar re ol a oa kouezet dirak galout an diaoul. Rak doue a oa gantan. A ni a zo testou da gementra en neus gred ebrou ar Yusevion hag e Jerusalem, eo a go deus laket ar mardo drez tagan ouz a c'hoat. Enez eo en neus doue da sochet an neza, dan trede deiz, ar doet deza en em ziskwez. Neket ar bobl a bez, met a destou bet dibabet en ar do gant doue. Dimni a gont eus debret hag evet gantan goudet deza at sevel a douez ar revardo. A gourchemenet en neus dim prezek d'ar bobl a testenia ez eo a zo bet dia zezet gant doue da varner ar reveu hag ar revardo. Dezan e touk testenia an olberdo fedet ar desevo dre anno ar pardon eus e behedou kemen inni hag erdenna. E do c'hoa asper o komz evel se pa gwezaz ar speret santel war ar re ol a chelaoue ar gomz. Hag e voez sebezet an ol grederion am drochet a oa deuet gant perd. O welout e oa beskuiliet war dud ar broadou ivez ton nezon ar spert santel. Rag o c'hlevout ar rein o komz Jezu hag o c'hemban braster doue. Neuze e tisklerdi asper. Daoust hag e c'hell un an benag nachan dour ar vadezian d'ar remma hag o deus resevet ar spert santel ken koulz a nian unan. Hag erdo as urz do badezi en anno Jesus Christ. Neuze e pedion an nezan da chom ganto un nebet devezio. On egvet pennat. Klevout ar reaz an ebestel hag ar vreuder a oa e Judea o devo ar baganet ivez de gemerdet komz doue. Neuze pa voe pignet en dro per da Jerusalem et a but e outan an amdrochidi o lavarout. Per agout an treed e titud di amdroch hag a c'heus debret ganto. Per nem lakaz neuze da zisplega dezo an trao peldaben o lavarout. Meoa e ker Joppe. Et on o pedi pa welis dere c'horzaou ur welediges, un dra zisken neus an neu. Envel ouz un doubier vraz degaset war bouez ar pevar c'horn an nezi hag a zeuas betegen non. Pardet ma sel outi e chomen o harvesti hag e welis pevar zordoadeget an douard, al loenet gwez, al loenet stlej, hag eonet an neu. Neuze kleviz ur vouez o lavarout din, deusta, perd, las, a depr. Bet respond aris, tam ebet, otru, rak neus tras sotret pe dibur debet ave fe eit biskoaz em genno. Un eil gwez ava de lavaraz ar vouez eus an neu, ar pez en neus doue glanet an nezan, ar rabat ditte en lakad da sotret. Kemen se a c'hoarvezaz dre deir gwez, hag darde e voez sachet en dro an ol draoù d'an neu. A setu war an tol triden o c'herrou dirag an tim edom enna, bet kaset eus kezardea bet tegen non. Met lavarout ardeaz din ar spert mon ganto eb chom da dermal. Mon ardeaz ivez ganin a c'hwerbr ar ma hag e zejom e barstian den. Degmen ardeaz dim penons en deva gwelet un nael on em ziskwez ne di hag o lavarout dezan, kastud da Joppe, da gerchat Simon an inni lesan oet perd. Un lavarout di da c'homzou e vezi salvet ganto, te a da diegez a bez. Met a vech ma oan krog da gomz e kwezaz ar spert santel warno, evel men neus gredi vez warnom ni en derou.
Don ardeas neuze kundin neus komz an outru hag al lavare. Jan en neus badezet gant dour, c'hwi avad a vo badezet er spert santel. Marden neus etta doue roet dezo an evelep donezon a dim on unan evit bez an kredet en outru Jesus Christ, piou an me evit enebi ouz doue. O klevout a c'homzouse e teujon da sioulad hag ur rojon gloar da zoue en ur lavardout. Evelse, dar bagan divez en deus doue roet ar geuzidigez a gaz dar vuez. A re eta a oa bestrewet da gaver an drubuliaden c'hoartvezet en drou da Stefan o devoa tizet betek fenika ki prenes hag an tokeia, met ep diskleria ar gomz da zenebet nemet ar Yusevian. Inien nu an ezo koulskoude ki prenezidi a kirdeneidi deet da an tokeia a gomze ivez ouz a c'hresianet o tegemen dezo kelou mad an outru Jesus. Edo dorn an outru ganto, a braz e oe niver an dud a gredas hag en em droaz ouz an outru. Don ardeaz a c'homzou eus kemense betek dious skouarn Elis Jerusalem, hag e kazion Barnaba betek an tokeia. Emma ur oe jerduet, pa ouelaz a c'hraz roet gant doue, a voe laouen hag a generzaz an ol da chom star da galon a feal d'an outru. Ragen den mad a oa an neza, leun a spert santel hag a feiz. Hag eziaz un niver braz a dud da greski a re a oa d'an outru. Mon arreaz neuze betek Tarsos da Gerchat Saoul, hag o vezan e gavet e tegasaz an nezan da Antiokeia. E pad ur bloavezh leun e chomjon en ilisse, a kellen ar rejon un niver braz a dud. Ken ez eo da genta en Antiokeia e voe lesanouet an diskiblet kristenion. E kerz an deveziouse e tiskennaz eus Jerusalem diou gant erion da Antiokeia. Sevel ardeaz unan an ezo, hag a boze anno da ziugana dre ar sperdet et leun naoneget vraz don dizale war ar bet an ezo da bez. Hunez eo an ini c'hoartvezet en amzer glodios. An diskiblet neuze, pepini ervez ar pez en devoa, a zivizas kas koazel dar vreder an ezo e Judea. Ar pez ar rejon dre gras pe adra don en aourion, dre zaouarn Barnaba a Saoul. Daouzekvet pennat. Wardro a c'houlse e tollaz a roue e rodez e zaouarn war darn neus tud an iliz do gwalgaz. Lagad ardeaz dar mardo dre a c'hleze Jacques Breurian. O wello de oa deet mad an drase dar Yusevian e ardeaz c'hoaz tapout krog e perd ivez. An devezioù di c'hoel e oa. Lagad ars warna e tollaz an ezan en toulbach. Hag erdoaz an ezan da ziwal da bevar skouadat a bevar soudart pepini, gant ar menat de zegaz goude ar pask dirag ar bopl. Per eta oa mirdet en toulbach, met peden an iliz a veze dizean o sevelevit an war zudoue. Neuze en nonsvesse en eun ardo gant deiz matle erdodez e gaz dirag al lezvarn edo per kousket etret daou soudart, e erdeo de oa gant diou chaden a gwardet dirag an nor a ziwale an toulbach. A setu un ael eus an outro o ton hag ur sklearigen da lugerni e barz ar prison. O skei gant per negostez e tiun az an neza o lavardut. Sav prim. Hag e kouezaz ar chaden diouz e zaouarn. An ael neuze a lavardaz deza. Kemer da c'hourdis, a laka da sandalen ouz da dreit. Pez ardeaz. Hag an ael dez an c'hoaz, tol davant el warnout, a deus war me lech. A mon ardai er mez war de lech. A ne ouiek ket e oa gwirion ar pez a c'hoartvezet dre an ael, met kavout ardai dezan en devoa ur douel digez. O vezan tremenet e biout ar wardet kenta ad an eil re, e c'herrujon gant an nor ouarn a sko war ger. Oumma, an ezi e c'hunan, a zigoraz dirazo. Eid er mez ez ejon wardok betek pen ar stret, met kerken ez eaz an eil kuit diouta. Perd neuze, distroet enna e unan a lavardas. Brema e welan e gwirionez en deus an outro kaset e el, a mar difran met diouz dorn e rodez a diouz kemen a c'hortoz e pobl ar Yusevian. A govezan ad kavet e ent ez eaz war zuti mardi, mamian, lesanouet mark, e lech ma oa bodet kalzik tut, a gin o pedi.
Skei ardeaz ouz dor ar porchet, hag ur vatez e c'hanno rode a dostaz de chelaou. O c'han avezout mouez perd gant al levenez a oa enni, ne zigortas ket an nor. Met erdedeg ardeaz da gas kelou edo per aze e arz ar porchet. In avad a levardas dezi, foli arrez. Met i a zalc'he da zisklerdiañ e oa se. In neuze da levardout, e el an igneo. Per diouz e du hag endalc'he da skei. Po de vo digoret e weljon e oa evit gwird, a sabatue de chomjogn. Eo avad ardeaz sin dezo gant e zorn da sevel hag a zan evel las dezo penons en devo an otrou e vleniet e meiz an toulbach. Hag e levardas, gasit a c'helous e da jakez, ha d'ar vreudeur, hag o vezan kuitet e zeaz de lechal. Pa voe deuet an deiz, neket un dister a straful a savas e touez ar soudardet, da c'houzout petra oa deuet per de vezan. E ar rodez a lakaz klas kwarna, met o vezan chomet e begavout e c'houle nataz ar wardet hag e reaz urz do c'haz d'ar maro. A diskennet eus brojudea da gezardea e chomaz enno. Bez e oa dizem gleo braz e trezan a tieriz sidonis, a un vennad e teuaz ar zemman de gaout. O vezan laket diouz o zu blastos kambrelan ar joue e c'houlennen ar peur, ar rak bevan zo bro a zeue eus ini ar joue. Dan deiz divizet e rodez gwisket gantan e ziliat ar roue a yeaz da zezan war al leurden. Hag e pat ma prezegenne dezo e youche ar bokl. Mouez un douez eo, neket ini un den. War an tol e skoaz gantan el an otrou en abek man en devoa ket roet gloar da zoue, a deuet da vezan krignet gant ar prenvet e rentaz e uan a tiwezan. Met komz doue a yae war gresk a fon usad ar da e ar grederdion. Barnaba a Saoul avat, kaset da ben o c'hefridi, a zistroaz diouz Jerusalem en ur gemer ganto Yann lesandouet Mark. Trizekvet pennat. Bez e oa en iliz dia zezet en Antiocheia profetet a doktoret. Barnaba, Simon lesandouet Niger, Lukios a Chireneat, Manahen, mignon avianik d'an tetrarch Herodes, a Saoul. Un deiz medonio lida an otrou a goiuni e lavarda ar spert santel. Lakid eta din agostez Barnaba a Saoul evit al labour an meus o galvet d'ober. Neuze goude iuni a pedi e c'hastenjon u daouar no arno hag e lesjon an ezo devan. In eta, bet kaset gant ar spert santel, a ziskennas da se leukia hag a c'hanno e verdejon betek kiprenez. E ruet e salamin, e c'hembanjon komz doue e synagogennou ar Yusevian. Yann ivez a oa ganto da skoazellour. O vezan treuzet an enezen en efeiz betek pafos e kav jon enno un udour, falz diouganer Yuseu, bari ezou e anno, a oa eus an dud en dro d'ar proconsul Sergios Polos, e man den poel leganeza. Ar proconsul a lakaz gervel Barnaba a Saoul, gant a c'hoant da glevout komz doue. Med elimaz an udour, rak kemenseo a dalve anno, a en ebe outo hag a glaske distre ar proconsul diouz ar feiz. Ogen, Saoul, an vedivez Paul, leun gant ar spert santel, o vezan paret e seloutan a lavardas. O den leun bard gant pep trubardiez, a pep falagriez, mab an diaol, en ebour da pep justis, a gen e ba oeziket da gant ma entou an otrou, in hag a zo eeun. Ya bremañ setu memant warnout dorn an otrou, a ma vezi dal, ne weliken e pad ur pennat sklerigen an eol. Warn tol, e kouezas warnan die c'houlou a tinvaligen, hag e troe distroe o klask tud de vlenia. Neuze o welout ar pez a oa c'hoarvezet ar proconsul a gredas, skoet ol esperet gant kelenadurez an otrou. Eus Pafos, aet derevord, Paul hag e gumpagnoned a zeuas da Berge e Pamphylia. Median en em zis partias diouto evit distrei da Jerusalem. In avad, o vant diouz Perge, a dreuzas ar vro beteg Antiocheia Pisidia. Deiz ar sabat o vezan aed e barz ar synagogen e c'hazez jon.
Goudelennaden a lezen hag an diouganerion e kassa sardinerion ar synagogen tud da c'houlen outo. Brother, m'ac'h eus ur gomz bennak a gennerz da lavardout d'ar bobl komzit. Paul a savas, ar de a sin gant e zorn hag a lavaras. Israelidi, a c'hui, tu gerion doue, chelaouet. Doue ar bobl-mañ, doue Israel, en eus dibabet on tadou a laket ar bobl-mañ da greski e pa de arlu e brdo Egypt. Gant nerz braz e vrech en eus tennet an ezo mez an ezi, hag e pa daougen bloavez en eus gred war zoro gweler. Goudese en ur gaz da get 6 brdoad e douar kanaon en eus laket an ezo da bechenna o brdo. Kemense a oa bepadet pe vachan anterkan vloaz pe war dro. A c'houde e roaz dezo barnerion, beteg an diouganer san mouel, met da eul kemense e c'houlenjon ur roue. Hag e roaz doue dezo Saoul, map kis, ur gwaz eus meurdiat Benjamin, e pa daougen vloaz. O vezan e dennet agostez e lakaz da sevel dezo David da roue. Ha da emma en eus douget an testenima. Kavet em eus David, ma piese, un den ervez ma c'halon, a gasso da ben ma olvenado. A diwar diskenadur emma en eus doue ervez e bromessa laket da sevel da Israel, Jesus e giz salver. Yann en devoa prezeget evel diardoger e zon e digez en ur gemen ur vadezion a geus da ol bobl Israel. A pas edo Yann gant disoc'h e ardenaden e lavarde, an ini a sonjit e zon me nonket. Met setu ma teu war melech, an ini nonket de lezek da ziskoul ma sandalen e dreit. Brother, c'hui bugale eus gouen Abraham, a c'hui amman doujerion doue. De ar c'hui eo bet kaset kemen ar silvidigez ma. Ar ragan ezidi Jerusalem hag o fen ar renerion o deus di an avezet an eza. Ken koul sa komzou an diouganerion a vez lennet bep sabat o degaset o deus da wir dregon da oni an eza. Aous na gaven enna abeg ebet avardo o deus goulennet digant Pilat ma vefe kaset da laza. Pod e voa persevennet kemen a oa beskrivet diwar du ben et iskenjon an eza diouz a c'hoat de laka den ur bez. Bet doue en eus eziunet a douez a revardo. En em ziskwezet en eus e pat kalz devezioù da re a oa pignet gantan eus Galilea da Jerusalem, a re en eeun a zo bremañ testoudez an dirag ar bobl. Ha ni a zegas d'oc'h a c'helloù mat diwar ben ar bromessa en devoa gredontado. Doue en eus e degaset da wir, evidomni, o bugale, dre at sevel Jesus da veu evel ma zeo skrivet en eil salm. Ma maboute irdio me an meus da c'hanet. Doue en eus at savet an ezan a douez ar revardo, rag ned leket distreit ar vrdein a durez. Sed ar pez en devoa disklerdiot pa lavarde, erdei ar indioch a c'hrasantel promettet da zavit an iniu erdion. Hag evel se lavar c'hoaz en ul lechal, ne leziket da sant da welout ar vrdein ar durez. Met David, goude bezañ bet en e amzer de servijer mennadou doue a zo marvet, a zo bet laket e kichen e dadou, hag en eus gwelet ar vrdein a durez. An ini avad en eus doue a tsavet an ezan, nen eus ket gwelet ar vrdein a durez. Ar da vo etan a vezet gannach ez eo dre ennez e kemen nom deoc'h pardon ar perhedou. A pa noch eus ket galet tizout ar reiz d'erd gant lezen voizez eo enna evez gonezet ar reiz d'erd gant kemen ini a gret. Diwalit tan a c'hoarvez fe gannach ar pez a zo bet lavardet gant an dioù gant erdion. Sellit, dis megan serdion, bezit est lamet a kit diwar wel, rag un oberden e zan d'ober en ou tevezioù na gret ferket enni ma vije dan nevel d'or. Pedan e bestel o von Hermes e teujot da bedi an ezo da gomz dan dud war an evelep danvez ar sabad war lech. Goudet an dud divoda, kalz eus ar diouzevion hag eus ar brotoselitet a zeul erdion doue a yeaz da eul Paul a Barnaba hag a remma o komzouto a bedaz dez o chom feal da c'hras doue. Dar sabad war lech, ogos ker a bez en em vodas da chelaou komz doue.
ar Yusevian, o welout an engreustud a voe gonezet all gant ar wardizi, hag en nebi ardain ouz komzou Paul gant blasfemo. Met neuze savet ar diziegez enno Paul a Barnaba a zisklerdias. Deo c'hwid a genta eo ar red e vefe kemennet komz doue. Met peguir eti ar bennid an neze hag en em varnid oc'h unan dizelezeg eus ar vuez per badel. Setum menem droom war zu ar broadou. Ar hag evelse en eus an otor gourchemennet dim. Da laket em eus da sklerdigen ar broadou evit degaz ar silvidigez betek pen pella an douard. O klevout se, tud ar broadou, a voe laouen hag a veule an otrou. Kredi ar deaz a resse ol, a oa bet merket evit ar vuez per badel. En em skinia ar da e komz an otrou dere a c'horn bro a bez. Met ar Yusevian, a lakas berv e pen ar groagez ar den guel, o ha dordik doue a givez e penan dud vraz eus ker. E naoui ar rejon un eskinaden en e Paul a Barnaba, ma voen argaset ganto diouz o zachen vro. In neuze o vezan ejet en o enneb ar boultern diouz eus reit a yaz da Iconion an diskible davad a oa leun gant al levenez hag ar speret santel. Pevar zekvet penat. En Iconion en evel ebdoarde e zejon e bar synagogen ar Yusevian, hag e komzion e seurt gis ma kredaz un engreus braz a dut ken Yusevian ken gresianet. Met ar Yusevian chomet diskredig a vroudas hag a lakas droug da sevel etud ar broadou a en e bar vreudeur. Ur pennadig brau a amzer a dremennaz eta an dao a bostolenno. Leun ar diziegez, arpet ma oain war an otrou a zouget estenid a brezegerez e c'hraz en ur lakat sinou a burzudou da c'hoarvezout dreo daouarn. En em randa ar deas neuze poblan sker, dar novezan a dugan ar Yusevian, darnal a dugan an ebestel. Evel ma itrike ar baganet hag ar Yusevian gant no ordinerdien da walgas a da labezan an ebestel, a remma pa weljon an drase hag emeraz an tech, war zukerioù Lyconia, Lystra, a Derbe hag an tro ar droio. Hag eno e chomjon da en ban a c'hellomat. E Lystra e oa aze, a zezet, un den seizet, hag en namet dal e c'hanedigez nen devoa kerzet biskoaz. Enez a chelaouaz Paul o komz, a Paul o parda e selwarna hag o welou den devoa feiz a walch da vez an salvet, a levardas gant ur voez krem, en em lakas son war da dreit. Hag en ur lam en da sevel a da vale. Met an engreus tut, o welout petra oa Paul o pauez ober, a savas o mouez e Lyconiek, en ur lavardout, an douet, en em laket evel o stut, a zo diskennet da vedam. Hag e rein eus Barnaba Zeus, hag eus Paul Hermes. Pegur e oa en ar dene ar gos. Neus e belleg ar Zeus dir a kerd, o vezan degaset de gichen porchet an templ tirvi gard lantezet, a bourchasse a unan gant an engruez kinig ur sakrifis. Met an ebestel, Barnaba a Paul o vezan klevet se ar droga a zo diliat hag ar redaz en ul lam da gaout an engruez en ur riochal a chomzoumma. Goazet, petra ar didaze, ni ivez a zo tud o c'houz an evel e planeden a c'hui. Tud o prezek d'or en ne un dilezel an idolou kleusse evit en em drei war zu an doue beu en eus gred an neu hag an douar ar mord a kemen a zo enno. E kerz a remziadout remennet en eus lezen an olvroadou da vont gant o entou o unan, daoust nen eus ket manket da reit esteni dezan e unan gant ar vad en eus gred o pervezidoc'h eus an neu, glaveier a koulzio amzer fruezus o prochas dou kalonou o gwalch a vagadurtez hag al levenez. Daoust da c'homzou se o devoe bech o virdou douz an engrdouez da ginnig dezo ar sakrifis. Met don ar deas neuze eus Antiocheia hag Iconion, Yusevian, a c'honez a sperdet an dut. Pilad ar rejon Paul gant mein hag en stleja em eskerd o kredi eo a mardo. Ogen an diskible do vezan en em za stumet en dro dezan a savas an nezan en dro en e sav hag gen a zistroaz ganto e bar skerd.
an tronons etis partias gant Barnaba et Teresa Derbe. O veza en bandet an avie gerse a gredet kalzik diskiblet etis trojon da Listra, da Iconion a da Antiocheia. Startad ar rein kalon an diskiblet ouzo c'hennerza da chom divra l'er feiz en ul lavarut, ez eo adreus da galz trubulio ar ran kom mon e barzordu an teles due. Di babar region dezo e pebilis presbyterion, a goude ober pedennu a iuni e fision an ezo en otru o devo a crede denna. Neuzet treuzet Pisidia, Ganto e Teujon e Pamphylia, a govezan ket mennet ar gomz e perge et iskenjon bete Catalia. A c'hanno e verdejon e treze Antiocheia, l'er ma oan bederbedet ouz gras due evit a labour o devo kaset da ben. Urwech e ruet, bodet an ilis Ganto, et egemen join kemmen en devo due gred drezo, a penons en devo digord dar broadu dor ar feiz. A tremen ar region ur penat brau a amzer gant an diskiblet. Echuom gant ur beden evit Breizh. Breizis, kwezom d'an daoulin hag ep falgaloni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni. Breizh diskaret ur pillet ne betor askedo. Wardodu a c'hornawak, na dinva le vezo. Breizis, pedom a galon, ma vo at savet Breizh, en I her, evel gwechal, gant e yez hag I feiz. Eb feiz gristen brouioù ne c'helbez an urzebet. Eb brezonek, ken nebet ne c'helbez an Breizh ebet.